Dat bün ik schon siet 2011. Un siet ik nu in Rente bün, maak ik nu noch dat, woto ik Lust heff, to'n Bispeel Plattdüütsch snacken, in Kinnergoorn, in de School, mit de Kinner, mit de Lüüd, de ik draap, egentlich ümmer un överall. Dat sünd de Plattsnacker, de sik hier drapen doot. Den Kring, den heff ik anfungen, as ik denn dat Amt annahmen heff. Ganz wichtig is dat Snacken, un zwar, dat jeder mal wat seggen dörf. Tatsächlich is dat so, dat jeder, de sik mit Plattdüütsch en beten anfrünnt hett un gor nich wat snacken will, ok to'n Tohören kamen dörf. Dat is 'ne apene Veranstaltung, de is von de Stadt Mölln, weil ik hier de Beopdragte bün. Un kamen kann de, de lustig is, de sik dat anhören möcht oder de villicht ok eenfach en beten snacken möcht. Dat is eenmal in'n Maand un dat is ümmer de veerte Mittwoch in'n Maand. Ik freu mi, wenn Se kaamt. Un denn is dat 'ne schöne Runn.